Deus, in adiutorium meam intende. Domine, ad adiuvandum meum festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Assumpta est Maria in caelum. Gaudent angeli laudantes benedicunt Dominum. Dixit Dominus dominum meum: Sede ad dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam virtutis tuae emittet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum. Ex utero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus et non paenitebit eum: Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Dominus ad dextris tuis confregit in die irae suae reges, iudicabit in nationibus implebit ruinas, conquassabit capita in terra multorum, de torrente inviabibet. Propterea exaltabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.